Изеннер, Александр Иванович. Ирткен 2018 чыл че сірерге хайдағ полды? Сірер ирткен чылда пайрамнығ чылыңарны таныхтазар, 70 час толдыр салғазар, піс сірерні ол танығнаң алғыстапчабыс. А піди пӱкӱле алза, че чыл хайди ирт парған? Ну, мин сағынчам, тӱзімніг, мин улуғ чоох пасхам аны, ам тоос тӱзетчем, тоос салып тӱзетчем ам. Аннаң пасха пу конкурста даа араласхам, ікі конкурс утып алғам. Пірсі ойын пазардаңар олғаннарға, ікінҷізі пу музейнің скверін чазирын, анда утып алғам. И, ну, кӧзідіг выставка, хоостарым сығарғам кӧзідігге. Пу Хакастың Алтай, Асхыс аймаанда, Ағбанда кӧп нимес чӧрген ол. А музейні че хайди чазирға пӧгінчезер, хайдағ проект тимнеп салғазар? Ну, вот, туваларның пар, ол Азияның ортызы тіп бренд, ол хоостыра ол Туваны сабландырчалар, а минің Хакасия ол пу аң хустар адынаң пӱдірілген мӱҷелнің тӧреен чирі, и аны мин, ну, пістің пу Печориннің хыдат хроникаларын, тархынын тілбестеглерінде кӧнер аны иткен пазылча, 640 чылларында пістің илҷілер Хыдат чиріне киліп, пу Хыдаттың каганы алай императоры хайхап парып, сӧлен прай чуртапчатхан оңдайларын пас пирерге. Ну, пістің кип-чоохтарда пу мӱҷелні ол ниме иткен, пастаан, хайди минің ууҷам чоохтаан мағаа, ниме иткен позының тӱзімерлерінең хада, ну, ханын ибіре париғанда пір чирде, ну, арығда ӧрт сых парған. И ол суғ хазында чарда турчадып, ниме иткен тіпче, кӧріңер, вот хайди чыллар пу простаң тисчелер, ідӧк аңнар амох пу ӧрттең тизіп, пу суғны кизіре ойлирлар, аннаңар хайдағ аң пурун килер, ол чылларның санын пастир, тӱзімерлер тӱрче сағааннарында кӧрзелер, пуға, пулан чізе суға сегіріп, суғны кис парир, и ола суулас сыхханнар пуға, пуға пастир чізе. А ол пулан чарға сых париғанда мӱӱзінең кӱске чарға сегірібіскен, прайзылары чӧчіп парып, хайхап парып, тіпче, ол кӱске пастир одыр, но. Вот іди кӱске, анаң пуға чылы, но ам піс ноға-да інек чылы тіпчебіс, анаң тӱлгӱ алай пырыс чылы, и ол піди кӱн чӧрізі чіли, аның иртенгізі пар, кӱнӧрткізі, иргізі и хараазы. Но 12 чылның аразында ол тӧрт чардых, а вот ӱзер чыл киліс парча, и вот амғы пу килген сосха чылы ол чылан чылының, ну, чылан чылы ол кӱнӧрткізі полза, сосха чылы ол хараазы полар, тӱн хараазы. Вот, аннаң, ну, вообще минің киндемде ас тӧре, анда мин прай чарыда хайди чылан чылы пу Россияның тархынына теелген, кӧп хорылыс анда полған. А пу сосха чылы ол чылынаң тоғыр, и мында пасталчалар ол хорластар, хайзы 6 чыл пазынаң тӱзеділ парчалар, и ілезіне сығыс килчелер. Но аннаң, вот, сағынчам, сосха чылы уғаа танығлығ чыл поларға кирек ол саринаң. А пу сірернің проектті че ам хайди идерге, хайди толдырарға пӧкчезер, хайдағ кӧрімні пол полар? Ол, мин аны адап салғам «Хакас чирі» пу мӱҷел тӧреен чир, и анда пар 12 чылның таңмазы, ол фонтан чіли, паза анда хайди пу прос ол взрыв, аннаң аңнар тисчатхан оңдай, анда, ну, тоғылах хоостар скульптура оңдайынаң чарыдылар. Паза анда тигіріп полар, хакас чонның хайдағ полған тигіріблері, и ол тигіріб дее музей духовной культуры полар. Анда хайди пістің чон ниме киртінҷең, хайди ол киртіністі толдырҷаң, и анда кӱннің сай, чыл сай хайдағ танығлығ кӱннерін хайди таныхтаҷаңнар, анзы полар. И паза анда устар аалы полар, пу сикпен сохчаң, хоос хоостаҷаң, киртінҷең, то есть и тимір насчаң, тігі тимір устар. Анда хайди алында итчеңнер. Анаң выставочный зал, ол ремеслаларның, анаң пасха анда национальный кафе, кухня, ну, и паза чон кӱлеттеҷең чир, анда эстрада полар, анда, ну, пос чир. Ну, аны идерге кӧп кӱс, кӧп ахча кирек полар, анда коммуникация кирерге, анда строительный тоғыстар идерге, и аны толдырары, наверное, 2-3 чылға парыбызар. Но ам ахча тапсалар, ам гранттар пасчалар, ахча тапсалар, может, пу чылда пасталар ол пӱдіріг. Пока иди. Паза пу чылда Россияда театр чылы чарлал парды. Сірер пу кирекке ідӧк пос хозымын итчезер, тіпчезер. Сірер марығда утып алғазар, хайдағ ол тоғыс пазыл парды? Грант ойын пазарға олғаннарға. Но мин Кадышевтің ӱй тағынаңар кипчох хығырып, ағаа тӧстеніп, пас салғам пу, ну, ӱй тағының кипчоғы пока иди адалча. Аны, сағынчам, мюзикл оңдайынаң олғаннарға, анда 8-9 частығ, 13 часха теере олғаннарға ойын. Но аран-чула ол кізінің кӧңнін кӧдірчеткен, кӱс пирчеткен чула, вот аны хуухат чох идібізерге итче. И вот хайди ол арачыланча, анаң хайди хуухат тудып алча, и прай чир алтынаң хара ниме сыхчатхан тизіктерні пу кӧзелердең туйухтап, тыхтап салчалар. Андағ сюжет. Анаң пасха «Читіген» театр, наа ойыннар, ну, наа иргі пу сабға сыххан алай кӧм сабланған, кӧрігҷілернің кӧңніне кірген ойыннарны наа чылып турғызарға, ол чарғы, ол тігі Ах Хол ойын паза пу Алтын Арығ арестлі, но анда Алтын Арығ, ну, анда кӧп ниме наҷылалча, чырыбыс пістің наследиебіс тирге чарир, тігі ағаа кӱлерге и ум ам ниме салбин, чарыхха сығарарға. Анаң пу тӱзедіглерді ізенчем, кӧп ниме алыс парар, и кӧмес пасха ла ойын пасха саринзар айлан парар. Ну, наа ойыннар пар, пістің вот ӧріністіг наа драматург ӧс парған, ну, пір ле нимес, но вот Лёша Сагатаев иң мындағ, ну, ізестіг, аның ӧзізі ізестіг парча. Ну, Фарид Загидуллин пістің пар. Вообще, ол литература саринаң, драматургия саринаң пістің республикада чахсы хайығ, и прай хонҷыхтарыбыс, Тыва Республика, Алтай Республика, буряттар хайхапчалар, хайди сірернің анҷа кӧп, пістің пірдее наа ойыннар чоғыл, драматургтар чоғыл, а сірернің пу ирткен чылда піс 11 наа драматургтарның тоғыстарын ӱзӱріге сығарғабыс. Ну, ол, ізенчем, пу театр чылында ол сан аннаң ох кӧп полар, но ӧӧнінде сан саринаң нимес, ӧӧнінде ус саринаң. Ну вот, пӧгінчебіс пу чайғызын «Чир-чайаан» фестивальға, ол фестивальнең хада драматургтар лабораториязын иртірібізерге, и андар вот ам, ну, сыныхтағлар ам пастапчабыс, чиит улусты, кем пазарға, драматургия пазарға сағынча, оларны сағыпчабыс, оларнаң тоғынарбыс, и оларның пӧгіннерін полызарбыс чарыхха сығарып аларға. Пока андағ пӧгіннер. А піди пу пасталыбысхан чылны читіксі алза че, ол пістің чонға хайдағ полар, ниме ох анҷалап пирерзер? Ну, минің сизінізімнең, минің кӧрізімнең, чыл аар полар, ну, хар кӧп полбас, соохтар улуғ полар, и аның сылтаанда часхы соох ох полар, и чайғызын ас-тамах асхынах ӧзер, ну, сидіксіністер ол саринаң полар. Пасха саринаң ам ол прай телекейге теелче, пу чир-чайаан, климат тіпчелер, алысча, и ол климатха ла теңминче, ол хорылыстығ тустар, пу сосханың, сосха чылының салтарлары, ол и чонға тееп парар. И харабас чонға айланарҷыхпын, кізі адын сағысха киріп, турыстығ посты тудынарға, кізі адын ал чӧрерге посты. И ӧмедең, пу сӧӧктең пірігізіп, пір чӧпнең чуртаза, ол хорылыстар не киртір полар. И, ну, раз 6 чыл пу ниме пысча, я, 25 чылға піс уже тӱземніг халых, тӱземніг хоных тӧстеп аларға кирекпіс. Іди полбаза, піс уғаа, ну, муханыстығ тус учурар піске. Іди мин сағынчам. Алғыс ползын, Александр Иванович, пу ханҷыластар ӱчӱн, паза чоныбысха кирек, паза тузалығ чӧптер ӱчӱн, алғыс ползын кил парғаныңар ӱчӱн, анымҷохтар, а пу чыл сірерге ідӧк тӱзімніг иртсін. Анымҷохтар, алғыс ползын.